Есть технологии, готовят интересные решения, которые обнародуются. Ну и Skyward Community, в свою очередь, тоже подготавливает кое-что, не кое-что, а серьезную платформу. Об этом я позже немножко скажу. Và chúng tôi xin thông báo luôn với các bạn là hiện nay và cũng như là trong thời gian sắp tới sẽ có những thông tin rất thú vị, rất đáng quan tâm liên quan tới cả tổng công ty, cả Unisky String Technology. Ở bên đó thì họ cũng đang chuẩn bị những giải pháp, chuẩn bị công bố những giải pháp rất là đáng quan tâm và có ý nghĩa. Cũng như là đối với Skyward Community của chúng ta thì cũng đang chuẩn bị ra mắt cái nền tảng, và điều này sẽ được công bố, chúng tôi nói sau một chút. Что-то не меняются слайды на экране, почему-то не меняются. А почему? Так, а, стоп. Ага. Так. Сейчас я прошу прощения, скажите, что я... Можно я закрою свой... Да, я сейчас выведу свой этот самый... Еще раз не введите свой. Да, сейчас. Я закрыл. Ну а почему тут старый вариант у меня? Bây giờ các ông sẽ mở cái bảng thuyết trình lên. À, nhìn. Все правильно, я нашел. А? Извиняюсь. Она чего-то немножко не то. Так. Итак, дорогие друзья, разобрались. Вопросы информации. Где можно увидеть аудит компании, в которой капитализируются, воплощаются инвестиции? Есть ли она на 2020 год? Да, есть, она есть по ссылке, значит, сейчас я покажу вам, вот по этой ссылке, есть аудит на английском языке и на русском языке, они немножко отличаются друг от друга, но в международном формате на английском языке там есть аудит, я его немного прокомментирую. Trong ngày hôm nay, phần trình bày của ông Vladimir Maslov sẽ nêu về một số vấn đề như sau. Thứ nhất là liên quan tới báo cáo kiểm toán của công ty thì trước đây thì cũng đã có bạn hỏi liên quan đến điều này, thì hiện nay thì báo cáo kiểm toán đã được công bố ở trên trang chủ của công ty Unisky String Technology, có ba tiếng Anh và tiếng Nga. Thì giữa hai bạn đấy nó có một số điểm nó khác nhau một chút, nhưng mà cơ bản là cái form biểu mẫu theo tiêu chuẩn chung của báo cáo tài chính, báo cáo kiểm toán là đều được tuân thủ. Что касается аудита, есть такой документ, независимый аудиторский рапорт или отчет, где есть вот русская версия, в которой видно, что баланс вырос со 146 миллионов до 179 миллионов. И есть еще англоязычная версия. Здесь мы видим, скажем так, что идет небольшое уменьшение, скажем, финансового объема за счет убытков, которые произошли, финансовых, скажем так, биткоиновской операции, за счет биткоиновской операции. 3 с чем-то миллиона. Khi mà vào cái đường link trên ấy, vào cái đường link ở bên trang chủ của công ty Unisky String Technology thì các bạn sẽ thấy được cái báo cáo kiểm toán độc lập, và giữa các cái bản tiếng Nga và tiếng Anh đấy thì từ đấy thì các bạn có thể xem được những cái thông tin liên quan tới biến động về số dư tài khoản tổng tài sản của công ty giữa các năm 2019 và 2020, thì những con số có bao nhiêu triệu đó thì các bạn có thể xem ở trên cái bảng này. Но очень важно то, что долгосрочные активы или имущество выросло с 71 миллиона до 89 миллионов. Và quan trọng nhất ở đây là các bạn có thể thấy cái lượng tài sản nó đã được tăng lên từ 71, ví dụ các bạn nhìn thấy ở trong cái mục 1 tài sản dài hạn thì là nó đã tăng lên từ năm 2019 là 71 triệu 500 nghìn lên năm 2020 đã tăng lên
hơn như thế. Действительно, подпись, печать, все это там в интернете есть. Значит, таким образом, это ответ на первый вопрос. Теперь есть еще второй вопрос. Да, Господи, я не туда опять пошел, что-то я сегодня как-то не так хожу. Значит, там есть второй вопрос. Кто ключевые инвесторы Ninitsky String Technology? Và có một câu hỏi nữa đáng quan tâm về chúng ta hiện nay, đấy là cần phải hiểu rõ ai là nhà đầu tư chủ chốt của Ninitsky String Technologies. И там, если на сайте вы заходите, вот по этому сайту ninitsky.com, то там видно в самом низу, что SVI Incorporated, и переход сразу же идет на SkyWorld Community. Это говорит о том, что эти компании как бы являются ключевым инвестором. И когда заключается договор с инвестором, то фактически стороной одной из сторон договора является SVI. Я сейчас поясню, что, какая компания, что она значит и где она находится. Nhà đầu tư chủ chốt của Ninitsky String Technology chính là công ty SVI như các bạn nhìn thấy trên màn hình, hay có nhãn hiệu thương mại là SVC. Và đây là một trong những quỹ đầu tư lớn nhất tại khu vực các nước SNJ, chuyên về đầu tư vào các công nghệ xanh, thân thiện môi trường. Và sau đây thì chúng tôi sẽ chia sẻ cho các bạn là cái thông tin cụ thể hơn về cái tổ chức này. Sky SVI — это компания, которая зарегистрирована на островах Санта-Лючии. Вот они здесь находятся. Это в Карибском море, в бассейне Карибского моря. Здесь Гваделупа, Доминиканы, Маврикия, и здесь есть, или Мавритания, извиняюсь, Мартиника и Санта-Лючия. Санта-Люсия – это свободная экономическая зона, и она считается такой акцептируемой в среде, в банковской среде. Эта компания, она является… Расскажите это, сейчас я покажу это. Trên bản đồ vừa nãy thì các bạn có thể thấy là cái vị trí địa lý nơi mà vùng tài phán đăng ký cho đăng ký kinh doanh của công ty vừa nãy mà các bạn thấy là nhà đầu tư chủ chốt ấy, thì nó đặt ở đảo Saint Lucie ở vùng biển Caribe, bên cạnh các nước chúng ta có thể nghe thấy như là Dominica, là Maritime. Và đây là một khu vực kinh tế tự do, là một cái khu vực mà là một cái môi trường kinh doanh rất là thuận lợi cho các cái công ty liên quan đến hoạt động đầu tư hay ngân hàng. И в данном случае эти две компании, SVI и SkyWorld Community, они являются партнерами, и одна зависит от другой. Но SVI является платформой инвестиционной и стороной, она является поручителем и гарантом для инвестора в том, что он инвестирует свои средства, GTI, их проект, а SVI гарантирует ему получение, с одной стороны, проведение его денег до адресата, с другой стороны, получение инвесторам залога от Eurasian Real Estate Assistance Holding. А уже и SVI работает с инвестором и обеспечивает, обслуживает платформе, инвестиционной платформе SVC, SkyWorld Community, обслуживает финансовые потоки. А платформа сама в целом, SkyWorld Community, она обслуживает обеспечение процессов, то есть информационная, и она является платформой для партнеров. Понятно? Инвесторы и партнеры. Вот SVC работает с партнерами, обеспечивает работу их платформы. Và trên biểu đồ này thì các bạn có thể thấy mối tương quan, các cái mối quan hệ phụ thuộc lẫn nhau giữa các đơn vị như là SVI Incorporation và SVC. Thì ở đây giải thích một cách ngắn gọn, đấy là SVI là một đơn vị tổ chức ủy thác đầu tư, và nó sẽ đảm bảo cho các nhà đầu tư có quyền được tiếp cận vào các cổ phần của công ty được đăng ký tại RSH, cũng như là đảm bảo các quyền lợi cho nhà đầu tư.
Về mặt ngược lại thì SVC là một nền tảng để phục vụ khách hàng. Nó sẽ cho phép là đảm bảo cho cái quá trình hỗ trợ thông tin, cung cấp thông tin cũng như là cái quá trình để thực hiện các hoạt động đầu tư thông qua nền tảng này. И это очень важно понимать. Поэтому прошу как бы этим это считать и с этим считаться. Теперь, что еще из себя представляет сейчас вот эти две компании? Эти две компании и платформа, вот все вместе, это и это, и плюс еще что-то, чего здесь сейчас пока нету, это все вместе представляет из себя в целом. Это крипто-фиатно-платежная система будет, брокерская компания и внутренние и внешние цифровые университеты. Вот это все будет весь этот комплекс. И это сейчас уже готовит, почти готово. Và kết hợp lại của cả SVI và SVC thì chúng ta sẽ có một cái cộng đồng, một cái hệ thống nơi mà sẽ cung cấp cái hệ thống thanh toán tiền crypto, tiền phát tệ cũng như là thực hiện chức năng của công ty broker, công ty môi giới và chức năng của một tổ chức đào tạo nội bộ và bên ngoài. Đào tạo về trên không gian số hóa. И фактически обеспечивается импакт инвестирования, то есть инвестирование, которое дает возможность людям участвовать имущественно участвовать в проектах. Và các cái hoạt động này thì đều đang được chuẩn bị và được đưa ra trong thời gian sắp tới, đặc biệt là liên quan tất cả cái đấy thì liên quan tới cái đầu tư gọi là đầu tư ảnh hưởng thì cái hình thức đầu tư này nó sẽ cho phép mọi người có thể tham gia được vào các dự án khác nhau. И сегодня сейчас SVI обеспечивает финансовый поток в GTI и, скажем, залогом является акции Евразия Рейлскови Системс Холдинга. Но уже подготовлено здесь еще инструменты, которые позволят из других проектов. Из других проектов, не из 15 этапов, а и 15 этапов останется, и еще проекты возникнут, по которым тоже можно будет инвестировать, инвестор будет обслуживаться, да, и платформа будет тоже работать на структуру, так что в структуре ничего страшного не будет, структура и партнеры получат работу еще значительно больше, чем было сейчас. Trong cái cấu trúc này thì chúng ta có thể thấy là SVI sẽ tiến hành các cái hoạt động để đảm bảo cái luồng vốn đầu tư vào cho GTI thông qua bảo đảm cổ phần RSH. Ngoài ra thì trong thời gian sắp tới sau giai đoạn 15 thì sẽ có những cái công vụ khác từ những cái dự án khác để cho các nhà đầu tư có thể tham gia được. Và những nhà đầu tư thì sẽ được phục vụ cũng như là hệ thống mạng lưới của các bạn hiện nay mạng lưới đội nhóm thì sẽ đều được duy trì và thậm chí là còn phát triển hơn, các bạn sẽ có những cái bước phát triển còn mạnh mẽ hơn trong thời gian sắp tới. Поэтому, дорогие друзья, очень важно это учитывать и таким образом в дальнейшем работы вся работа будет обеспечена и ее будет значительно больше. Но что касается именно самой скажем так, платформы, не платформа, а самого Unisky Corporation, то здесь тоже, я что бы я хотел еще сегодня вам показать, это то, что в отчете сказано или на самой платформе отмечено там, на сайте, извиняюсь, Unisky Corporation, что у компании сегодня уже 86 различных конструкторских бюро. 86. И работает порядка 700 конструкторов. Và điều quan trọng là các bạn tới thời điểm này các bạn cần nắm được cho mình, cần phải nắm được các cái thông tin liên quan tới quy mô của Unisky Corporation đến thời điểm hiện tại thì chúng ta đã phát triển được rất nhiều, trong đó chúng ta có những con số nổi bật như là hiện nay đã có tới 86 ban thiết kế trong nơi mà đang làm việc khoảng hơn 700 kỹ sư chuyên viên. Если мне память не изменяет, то в прошлом году здесь на этом месте было
всего 28 различных зданий и сооружений. Теперь их по состоянию, это на 19-й год, в прошлом году мы рассматривали, а сегодня в 21-м году мы рассматриваем 2020 год, и здесь уже по состоянию 36, то есть 28, на 8 объектов прибавилось еще имущество. Và ở đây nếu mà tôi không nhớ nhầm thì trong các báo cáo lần trước ấy, thì chúng ta sẽ thấy là năm 2019 chúng ta chỉ có 28 tòa nhà và công trình. Nhưng mà tới năm 2020 thì chúng ta đã có thêm 8 tòa nhà công trình, đã tổng số lên tới 36 tòa nhà công trình thuộc sở hữu của chúng ta. И на 36 гектарах земли ее больше, если смотреть и Объединенные Арабские Эмираты, но суть в том, что там не 100% наша компания, и поэтому она здесь не учитывается. Это в отчете Unisky String Technology 36 гектаров. Но когда в прошлом году мы смотрели отчет аудиторский, то было 4 объекта или 4 так называемых транспортных комплекса, сейчас их уже 6. Марины горки. Và liên quan tới diện tích trung tâm trình diễn và chứng nhận thì vẫn các bạn có thể thấy nó vẫn là 26 hecta. Thực tế là chúng ta có thêm các cái khu thử nghiệm trình diễn tại Saja UAE nữa, nhưng mà tại vì ở đó thì không phải là 100% vốn của chúng ta mà chúng ta có liên doanh, nên là nó không được đưa vào cái danh mục trong cái báo cáo kiểm toán lần này, nhưng mà thực tế là nó đã có hơn rồi. Và ngoài ra thì các bạn có thể để ý là trong báo cáo kiểm toán năm 2019 ấy, thì chúng ta có 4 công trình ở trong 4 tổ hợp ở trên các cái khu thử nghiệm đấy. Nhưng mà tới báo cáo năm 2020 thì chúng ta đã có thêm rồi, lên thành 6 tổ hợp. И здесь приведены практически все возможные сертификаты соответствия, соответствия системы управления, проектирования, всех-всех элементов управления и охраны окружающей среды и экологии, которые необходимы компании, чтобы она была акцептируемая как проектировщик, как генеральный подрядчик и так далее. То есть Unisky String Technology, она полностью сама как организация сертифицирована. И здесь эти сертификаты есть. Chứng nhận hợp quy của công ty nó bao gồm nhiều cái mảng khác nhau, bao gồm từ về hệ thống quản lý chất lượng tới hệ thống thiết kế cũng như là về quản lý môi trường. Thì tất cả những cái điều này nó là một cái minh chứng cho thấy là đây là một cái doanh nghiệp nghiêm túc và đáp ứng những cái tiêu chuẩn khắt khe trên thế giới, được coi là một nhà thầu tổng thầu cho các cái công trình và đã được chứng nhận hoàn toàn. Так, что тут у нас еще очень важно, что надо было отметить по сертификатам, я вам сказал, по аудиту я вам сказал. Сейчас посмотрим, тут дальше еще было, значит, это я со мной сказал. Вот очень важно, еще возникает целый ряд вопросов, я хотел с вами поделиться тем, что как вообще задают вопрос, что еще вообще будет выводиться на биржу, когда это будет выводиться. И что это значит, что, скажем так, свободные акции выйдут на биржу, а почему мы их будем ждать? Вот я сейчас на этой схеме вам объясню, что и как будет происходить условно. Допустим, что там какую-то дату мы это дело будем делать. Và để các bạn có thể nắm thêm về cái quá trình mà tiến ra sàn chứng khoán thì trên sơ đồ này chúng tôi sẽ giải thích cho các bạn một cách sơ bộ dựa. Nó sẽ góp phần cho các bạn làm sáng tỏ cái câu hỏi là chúng ta sẽ đưa cái gì lên sàn chứng khoán, hay là khi nào thì chúng ta làm điều đấy, và cái quy trình của nó thì sẽ nhìn chung là nó sẽ như thế nào. Значит, смотрите, фактически получается, что мы имеем. Мы имеем то, что существует, еще раз пройдемся путем, Global Transport Investment, GTI, оно вложило свои привилегированные акции B, вложила как уставной капитал в Евразиан Рейлс Кави Системс Холдинг. 1, 2, 3. Идет процесс инвестирования, а Евразиан Рейлс Кави Системс Холдинг выпустила свои простые акции, а эти акции А, и делится с ними, с, ну, скажем так, выдает залог. К
причем выдают залог и остаются свободные акции, которые ну, не залоговые, то есть они не именные. А здесь у нас именные, то есть их это мои акции, это твои, это его акции и так далее, которые мы в залог получили и оставили в компании. Они сейчас пока в компании зарегистрированы. Объясните это. Trên biểu đồ này thì các bạn có thể thấy chúng ta sẽ bắt đầu từ phía trên bên trái, đấy là bắt đầu từ công ty Global, từ tập đoàn Global Transport Investment, đây là GTI. Thì GTI sẽ cấp cái vốn điều lệ của mình cho RSH là những cái công ty mà quản lý việc sở hữu cổ phần đầu tư của các bạn ấy. Thì khi mà một nhà đầu tư tham gia vào dự án thì họ sẽ nhận được các cổ phiếu cá nhân, những cổ phiếu đứng tên họ, thuộc sở hữu của họ. Và ngoài ra thì ở trong RSH còn có một phần các cái cổ phiếu khác cũng là hạng A và nó chưa được sở hữu bởi ai cả, nó chỉ được sở, nó chưa được đứng tên của ai, nó được gọi là cổ phiếu tự do. Теперь люди задают вопрос, что же это происходит? Предположим, что к моменту вывода на IPO мы имеем 38% тех, которые имеют там пофамильно владельцев, и 62% это те, которые свободны акции. И вот кто-то один из этих 38% задает вопрос, а что же это такое? Свободные акции, вот эти акции вот, выводятся, а наши почему нет? Нет, выводятся все, но сначала выводят на биржу свободные акции, которые принадлежат компании, и эти 62%. Допустим, это делается 1 января 2020 какого-то там, 2-го, 3-го года, 4-го года, может быть. Khi mà chúng ta đưa tiền ra thị trường, tiền ra IPO, thì theo thông lệ thường thì giả sử cái thời điểm đấy nhé, là chúng ta đã có 38% số cổ phần ở trong RSH là đã được đứng tên chủ sở hữu của những cá nhân như chúng ta. Còn lại là sẽ có 62% số cổ phần tự do chưa được đứng tên ai cả. Thì thông thường theo các cái thủ tục IPO thì nó sẽ đưa ra ngoài thị trường đầu tiên, ưu tiên đầu tiên sẽ là cái số 62% kia, số 62% cổ phần cổ phiếu tự do. К тому моменту может быть и так, что здесь будет, например, здесь будет 40%, а здесь будет 60%. Здесь вот ниже. Здесь будет 60%. Все возможно. Но здесь важно понять следующее. Выводятся 1 января какого-то 22-го, 3-го или 4-го года выводятся эти акции. И до 5 или до 1 июля 2000 того же самого года эти акции пока ждут. Они их нельзя вывести. И происходит на бирже IPO, на бирже, да, происходит, скажем, на бирже ценных бумаг купля-продажа вот этих свободных акций. Там цены повышаются, понижаются. Все остальные мы со своими акциями ждем. Но никто нам не мешает, ни кому-то из них, ни мне, ни тебе, ни кому-то другому не мешает отсюда уже начинать покупать тогда вот эти свободные акции отсюда с биржи. А могут быть и те, кто вообще не были еще инвесторами, они тоже могут начинать их покупать. И таким образом у нас здесь начинают прибавляться уже так называемые и свои акции, так, и акции, которые пришли с биржи. Đây thì chúng ta cần phải để ý tới một cái thông lệ thường nữa khi mà tiến ra IPO. Thì giả sử nhé, chúng ta chọn một cái ngày để bắt đầu niêm yết cổ phiếu là ngày 1 tháng 1 của năm 2020 nào đó, thì thường là sẽ sau một khoảng thời gian nhất định, mà ví dụ như là thường là sẽ đến ngày 5 tháng 7 cùng năm đấy, thì các cổ phiếu mới được, các cổ phiếu của chúng ta ấy, mới được bán ra một cách tự do, mới được trao đổi được. Còn trước cái thời gian đấy thì số cổ phiếu của chúng ta sẽ không được đưa lên sàn và không được thực hiện các cái giao dịch với nó. Chúng ta chỉ có thể mua thêm các cái số cổ phiếu tự do mà của RSH đưa ra thôi. И фактически у человека может, у меня или все равно у кого может возникнуть таким образом, есть так называемые акции, которые были приобретены, есть акции свободные, купленные с биржи. Так вот ими до 1 или до 5 июля того года, когда введены было начато IPO,
я могу только торговать теми акциями, продавать их, покупать, которые я купил с биржи. То есть из числа незарегистрированных свободных акций, которые прошли через биржу. И только с этого числа я смогу начинать выпускать свои акции на биржу. Как это будет, я потом позже скажу вам. Và tóm lại là nó sẽ có một cái khoảng thời gian từ lúc mà bắt đầu niêm yết tới lúc mà chúng ta có thể đưa được các cái cổ phiếu của mình lên sàn, bán được nó đi. Thì cái thủ tục chi tiết hơn thì chúng tôi sẽ chia sẻ sau đây. И каковы наши действия после того, когда объявится IPO? Наши действия следующие, дорогие друзья. Первое, значит, это биржа ценных бумаг, купля-продажа ценных бумаг, в том числе акции Евразиан Рейлскови Систем Холдинга. Первое, получить сообщение о выводе, мы получаем сообщение о выводе акций на биржу и условия и порядок оформления, скажем, своих акций для того, чтобы они были бы введены в реестр ценных, электронный реестр ценных бумаг, который будет назначен и выбран биржей для нас. Для нашей компании Евразиан Рейлскови Систем Холдинг. Quá trình IPO thì nó sẽ diễn ra cùng với việc là đưa cổ phiếu niêm yết lên sàn và chúng ta với tư cách là những cổ đông của công ty RSH thì chúng ta cái hoạt động đầu tiên mà chúng ta sẽ thực hiện được thực hiện đấy là chúng ta sẽ có được những cái thông báo về việc là cổ phiếu đã được đưa niêm yết lên sàn, đấy là sàn cụ thể nào nó được đưa vào cái danh sách giao dịch điện tử cũng như là các điều kiện trình tự đăng ký đối với việc giao dịch các cái cổ phiếu ở trên sàn này. Это значит, что каковы еще действия? Мне надо будет открыть счет ценных бумаг в каком-то одном из банков, счет специально ценных бумаг, и зарегистрироваться депозитарий ценных бумаг. Причем с момента регистрации я начинаю уже платить определенные суммы. Вот, хотя на IPO я могу начинать участвовать только после того, когда пойдет, в данном нашем примере, начиная с 5 июля, например, того года, если 1 января началось, IPO был открыт и вышли свободные акции, то я со своими ценными бумагами, зарегистрированными уже в депозитарии, значит, зафиксированными в банке, могу начинать давать команду в банке, что, пожалуйста, акция номер такая-то, перевести на биржу и продать. Và sau đấy thì sau khi mà chúng ta đã có thông báo về cổ phiếu được niêm yết thì chúng ta các cái hoạt động của chúng ta là sẽ cần phải mở tài khoản chứng khoán tại ngân hàng, đây là một cái tài khoản riêng, nó chỉ dùng cho giao dịch cổ phiếu thôi. Và thứ hai là chúng ta sẽ cần phải đăng ký biên gửi chứng khoán tại ngân hàng đấy để sao cho sau này chúng ta có thể đề xuất hoặc chỉ định những cái lệnh giao dịch để ngân hàng được ủy quyền giao dịch cái các cái chứng khoán của chúng ta. Thì ví dụ của chúng ta là ngày mùng 5 tháng 7 của năm đấy thì chúng ta sẽ được đưa ra các cái cổ phiếu của chúng ta sẽ được đưa vào để giao dịch ở trên sàn ấy. Nhưng mà trước đấy từ ngày mùng 1 tháng 1 đến ngày mùng 5 tháng 7 đấy thì chúng ta không được giao dịch, không được bán cổ phiếu đi chẳng hạn. Thì trong cái thời gian giữa hai cái khoảng thời gian đấy thì chúng ta đã có thể thực hiện các cái hoạt động liên quan đến mở tài khoản chứng khoán cũng như là đăng ký biên gửi chứng khoán. И как я уже сказал, оплачивается аренда депозитария, и она достаточно такая серьезная бывает, я на своем примере это помню. Вот. Ежеквартально соответствующую плату тоже вносить с того момента, да, и покупать, дальше я могу покупать, начинать покупать акции с биржи уже с 1 января, и опять-таки их вносить в депозитарий на свой счет, вот, начиная со старта IPO. Но свои акции, повторю, только с момента, когда пройдет по разным условиям, но обычно это 180 дней с начала продажи свободных акций. Через 180 дней смогу я начинать продавать свои акции. Và sau đấy thì sẽ có những cái hoạt động khác, nó cũng là hoạt động thường quy thôi đối với cái giao dịch chứng khoán. Thì chúng ta sẽ cần phải trả phí dịch vụ biên nhận ký gửi chứng khoán khảo mãi định kỳ, hay là khi mà chúng ta mà có thể mua cổ phiếu trên sàn chứng khoán khi mà ngay khi niêm yết IPO. Nếu mà cái đây thì cũng sẽ phải tùy theo có những hạn chế riêng từ một số sàn khác nhau. Thì ở đây thì chúng ta chỉ xem xét đến trường hợp phổ thông, đấy là
nó sẽ thường sẽ có một cái quy định gọi là quy định là trong thời gian 180 ngày kể từ cái ngày mà cổ phiếu tự do được niêm yết, tức là công ty bán cổ phiếu tự do lên sàn ấy, thì sau 180 ngày đấy thì chúng ta mới được bán các cái cổ phiếu cá nhân của mình. И наконец, дорогие друзья, очень важно, хотел для вас поделиться, значит, еще раз напомнить, что наш проект, он является, значит, не только транспортным проектом. Транспорт или так называемая транспортная структура по технологии Skyway или Ленинской стрин технологии, это основная магистральная тема. Фактически любой проект, он есть комплексный проект, который состоит из целого ряда, значит, решений. И отдельное решение уже, вот это отдельное решение, оно есть продукт, который продается. Не транспортная технология продается, а продается продукт, который состоит из, первое, энергетического решения. Это я привожу пример, например, на Нигерии, и есть во Вьетнаме такой проект, который продукт состоит из энергетического решения, то есть откуда электричество получить, экотехнологии. Это как там ввести гумусные технологии, как очистить отходы. Дальше, это, значит, электромобили, как их использовать, потому что из точки А в точку Б проходит эта магистраль, о которой мы говорим, а в точке А и в точке Б надо людей еще подвести или отвести. И целый ряд еще других комплексных решений. Все это вместе, все вместе является комплексное решение. То есть комплексное решение мы и продаем, а не продаем только транспортную технологию. Trên slide này thì các bạn có thể thấy một cái giải thích gọi là ý tưởng mà chúng tôi muốn truyền tải tới các bạn, đấy là chúng ta đang phát triển, chúng ta đang bán cái gì? Bán một cái tổ hợp giải pháp không chỉ riêng về vận tải riêng đâu, mà nó là một tổ hợp các cái sản phẩm cùng nhau và nó tạo nên cái giá trị chung của chúng ta. Cái sản phẩm của chúng ta ở đây có thể là các cái giải pháp năng lượng, và ông Jimmy Maslow có chia sẻ là thực tế là những đã có kinh nghiệm làm dự án tại Nigeria cũng như là Việt Nam, khi mà dự án đem lại cái giải pháp năng lượng sản xuất ra điện năng có thể cho phép cung cấp điện năng trong tương lai, cũng như là cung cấp những cái công nghệ xử lý mùn, công nghệ xử lý chất thải, và bản thân cái việc vận tải thì cũng sẽ đem lại những cái giải pháp tổ hợp, tại vì chúng ta không chỉ xây dựng một tuyến đường từ điểm A đến điểm B, mà chúng ta còn cần phải xem là cái cách để đảm bảo cho người ta đi tới điểm A đấy, đi từ điểm B đi như thế nào, thì đấy là chúng ta đưa ra một cái tổ hợp các cái giải pháp công nghệ. И очень важным элементом комплексного решения является так называемый генеральный подряд. Что такое генеральный подряд? Это подряд проектирования. Это значит, что GTI оставляет за собой право быть генеральным подрядчиком и контролировать процесс проектирования. Оно может во Вьетнаме нанимать компании, которые проектируют, например, на местности проектируют прохождение трассы или коридора трассы. Делают они, но генеральный подрядчик у нас GTI. Теперь строительство точно так же. Генеральный подрядчик есть, он управляет строительными компаниями, которые будут наниматься и привлекаться из Вьетнама. Поставок материалов точно так же, он является генеральным подрядчиком, контролирует этот процесс. И процесс застройки, управления и надзор. Ну и естественно, абсолютно финансирование, то, о чем мы в самом начале говорили. По каждому проекту будет опять-таки генеральный подрядчик финансирования, это тоже наша компания. Và logic phát triển của chúng ta trong tất cả các cái hoạt động đấy là GTI sẽ là tổng thầu. Cái tổng thầu ở đây nghĩa là tại sao? Nghĩa là sẽ là đơn vị chủ trì trong tất cả mọi hoạt động, bao gồm cả tổng thầu thiết kế. Khi mà nói tới tổng thầu thiết kế, tức là chúng ta sẽ là GTI sẽ là đơn vị mà kiểm soát toàn bộ quá trình thiết kế. Giả sử trong trường hợp mà ở Việt Nam, để mà thực hiện một cái dự án ở Việt Nam địa phương chẳng hạn, mà chúng ta cần phải thuê một công ty tại địa phương để cung cấp dịch vụ thiết kế cho chúng ta, ví dụ như là liên quan đến thiết kế hành lang tuyến đường chẳng hạn, thì chúng ta vẫn thuê bình thường thôi, nhưng mà tổng thầu, tổng quản lý, quyền lực quản lý là do GTI nắm giữ, sẽ giám sát kiểm soát cái quá trình này, hay là quá trình xây dựng, cung ứng và kiến thiết công trình, thì tất cả những cái đấy, điều đấy thì đều được kiểm soát toàn bộ bởi tổng thầu là GTI của chúng ta.
và đặc biệt là trong cái quá trình cấp vốn thế, thì tất cả trong mọi cái câu chuyện thì đều chúng ta đều giữ một cái logic, đấy là GTI của chúng ta phải là đơn vị chủ trì nắm quyền lực tuyệt đối đối với tất cả những cái hoạt động này. И наконец, как всегда, я хочу с вами поделиться мудростью, не своей, а чужой мудростью. Егуда Берг, это мы, мудрые мысли на каждый день. Оружие будущего, дорогие друзья. Что там он пишет? Что люди, которым причинили вред, вредят другим. Причинили им, он начинает вредить кому-то другому. Именно так осуществляется передача боли, боли от одного другому, из поколения в поколение, поколение за поколением. И все, и ничего хорошего из этого не получается. Призывает Якуда Берг к тому, чтобы давайте разорвем эту цепь. Встречайте, встречай гнев с сочувствием. Ой, я сочувствую, ты гневаешься. Презрение со страданием, жестокость с добротой. Отвечайте улыбкой на гримасы, когда вам делают разные рожи. И прощайте людей, и забудьте о поиске в них недостатков. Любовь – это оружие будущего, говорит Егуда Берг. Như thường lệ thì trong phần kết thúc phần trình bày của mình thì ông Vladimir Maslov muốn chia sẻ với các bạn những cái tư duy sáng suốt trong hành trình của chúng ta. Thì trong lần này thì đây là những cái tư duy mà không phải của ông Vladimir Maslov ông sáng tạo ra, mà đây là thực sự là của những nhà tư tưởng nổi tiếng. Trong lần này là của ông Yehuda, ông Berg. Và ở đây thì ông đã từng viết rằng là cái mà gây ra thiệt hại cho tất cả chúng ta, đấy là cái sự đau khổ mà chuyển đi từ người này sang người khác. Khi mà chúng ta nhận cái sự phẫn nộ hay là sự sắc sược nào đấy, thì chúng ta lại thường có cái tư duy là chúng ta sẽ đẩy nó cho người khác. Thì xin vui lòng hãy ngắt bỏ cái tư tưởng đấy đi, ngắt bỏ cái dây chuyền đau khổ đấy đi. Tại vì sự yêu thương chính là vũ khí cho tương lai của chúng ta. Chúng ta hãy bỏ qua và tha thứ cho mọi người thay vì tìm kiếm những cái sự thiếu sót trong họ. Поэтому я призываю всех вооружиться оружием будущего, любовью. Относитесь к тому, как здесь как бы вот эта мудрость приведена. И мы скорее по всей планете распространим. Я уже не говорю о Вьетнаме. Впереди много работы. Вы видите, что все делается для того, чтобы наши инвестиции, наша как бы деятельность только развивалась и получала все больше и больше возможностей распространять эту технологию, не технологию, а комплексное решение с использованием наших транспортных технологий по всей планете. Я желаю вам всем доброго здоровья, будьте счастливы, берегите себя, свои семьи. До скорой встречи во Вьетнаме. Я вас люблю. Có được nhiều hạnh phúc, nhiều sức khỏe và chúc cho cái việc mà chúng ta giữ được cái sự yêu thương của chúng ta, đấy là vũ khí cho tương lai của chúng ta, để Skyway không chỉ riêng ở Việt Nam mà còn trên toàn thế giới sẽ được lan tỏa và để những cái khoản đầu tư của chúng ta sẽ nhận lại được nhiều cơ hội phát triển hơn. Và chính vì thế nên là tương lai đang đón chờ chúng ta. Xin chúc tất cả các bạn mọi điều tốt lành. Xin hẹn gặp lại sớm, hẹn gặp lại các bạn tại Việt Nam. Всего доброго. Спасибо, Хио. Xin chào tất cả các bạn. Dobrý deň, priatelia, všetkých vás pozdravujem z Minska. Pevne verím, že ma počuť, že ma vidieť. Xin chào tất cả các bạn, gửi lời chào từ Minsk. Hy vọng là các bạn nghe và nhìn thấy tôi rõ chưa ạ? Sami vidíte, sami môžete vidieť, že situácia ve svete z hľadiska covidu není příznivá, no i přesto my děláme všechno proto, aby jsme pokračovali v projektu a proto jsme i tady v Minsku s Vladimírem. My jsme přijeli úterý z Estonska, jsme přijeli automobilem skoro 1000 kilometrů přes tři hranice
No a už včera jsme měli první setkání s pánem Junickým. Như vậy thì như chúng ta đã biết đấy, thì tình hình trên thế giới thì tình hình là dịch bệnh nó không có một cái tin tức tốt lành cho lắm. Cũng như vì vậy mà chúng tôi cũng đang rất là cố gắng để làm cùng nhau để tất cả để đưa cái dự án của chúng ta để đi lên về phía trước. Và cũng như vậy mà hôm nay là chúng tôi đang có mặt ở tại Minsk và đã vượt qua một quãng đường rất là dài, là vượt qua ba đường biên giới. Và từ hôm qua thì chúng tôi đã có cuộc nói chuyện với cả Tổng công trình sư Minsky. Samozřejmě čekají nás ještě zítra další jednání s vedoucími technického týmu. V sobotu je čtvrtá konference o systému, o projekte Spaceway, na čem takisto budeme participovat. To bude další možnost setkat se s pánem Junickým. No, já bych vám chtěl říct, že po včerajším setkání mě se otevřely oči a naozaj jsem pochopil, že ten příští biznis, který bude nasledovat to v zrovnání s tím, co děláme teď, no to bude něco ohromné, co nám včera pan Junický představil. Như vậy là tất nhiên là ngày mai chúng tôi lại còn các những cái cuộc đàm phán, cuộc gặp gỡ về đàm phán tiếp theo. Chúng tôi sẽ gặp các cái bộ phận bên bộ phận kỹ thuật, về bên phần support về chuẩn bị cho cái hội nghị quốc tế sắp tới là hội nghị về Spaceway. Và thật là sẽ mở ra những cái khả năng để mà hợp tác tiếp theo. Và ông Frank cũng nói rằng là muốn nói thêm một điều, tức là cũng nhờ cái cuộc gặp gỡ vừa rồi mà ông cũng đã được mở mắt ra to thêm một tí nữa, tức là cái business sau này trong tương lai thì thật là một cái bước tiến rất là kinh khủng, đó là phải nói là rất là lớn. My jsme už včera dostali první materiály o tomto pokračujícím biznisu. Já jsem byl velice fascinován. No a samozřejmě teďkom začneme rozpracovávat detaily tohto, můžeme říct, nového projektu, která navazuje na to všechno, co dosud jsme udělali. A můžu vám povědět, že pro Vietnam se tímhletím novým projektem otevírají obrovské nové možnosti. Như ngày hôm qua thì ông nói là hôm qua cũng đã nhận một cái số tài liệu để mà tiếp tục cho cái cuộc hành trình sắp tới, và cũng nói là ông rất là phấn khởi và chuẩn bị là các cái chi tiết để cho chuẩn bị cho những cái dự án sắp tới và những cái gì mà chúng ta chưa làm đó. Và đấy cũng là có mở ra một khả năng cho Việt Nam, kể cả Việt Nam là một cái giai đoạn, một giai đoạn mới và có những cái dự án mới. No a teďkom si tak trošičku přihreji moji polívočku. Já jsem včera odozdal moji knižku, kterou jsem napsal. Je to knižka, která opisuje profesionální život. Doslova má název Moje cesta životem, kde značnou část této knižky věnují i samozřejmě naší společnosti, projektu Skyway, všechno, co děláme. A pan Junický mi slíbil, že musí se naučit číst
po slovensky, když bude chtít tuhle tu moju knižku přečíst. No ja pevne věřím, že najdeme nejaký spôsob udelať překlad tejto útle malé knižky do vietnamčiny, aby ste víc poznali mne, aby ste vedeli o mne více informácií. A ja si myslím, že určite najdeme nejaký spôsob. Đây hôm nay thì ông cũng có một cái điều là ông cần với có thể là chia sẻ với các bạn là vừa rồi ông đã cho phát hành một cuốn sách về có tên là Con đường cuộc sống của tôi, và trong đó thì nói chung là phần lớn là những công việc mà làm cho cái dự án Skyway này. Và ngài Unisky thì ông cũng nói đùa, tức là ông sẽ phải học tiếng Slovakia để ông ấy đọc và hiểu quyển sách này. Đấy, ông nói đùa thế thôi, nhưng mà Unisky, ông cũng có nói là có thể là sẽ có một cái cách nào đó để mà chuyển ngữ sang một cái tiếng nước khác, chẳng hạn như tiếng Việt, để cho các bạn có thể là tìm hiểu, tức là hiểu kỹ được con người của ngài Sula. Samozřejmě, když přijedu s Vladimírem do Vietnamu, já přinesu pár těchhletích mojich knížek a dám vám možnost učit se po slovensky, abyste ji mohli přečíst. Và tất nhiên là trong thời gian sắp tới, lúc nào chúng tôi sẽ sang Việt Nam thì chúng tôi cũng sẽ mang theo một vài quyển sách để làm mà tặng cho các bạn để làm mà kỷ niệm. Děláme teďkom všechny kroky k tomu, aby jsme mohli přijít do Hanoje, no pokud je taká situace, jaká je u vás ve Vietnamu. Já věřím tomu, že koncem tohoto měsíce se budou měnit ty regulace, které jsou u vás. Já vím, že už teď v Hanoji se některé restaurace otevřely, že už to začíná trošičku se uvolňovat a ako náhle to bude samozřejmě možný, tak možná v oktobri, v 10. měsíci přijedeme, protože nám je potřeba tam jít. Samozřejmě na prvním místě jste vy investoři, no máme tam seriózně rozdělaných několik projektů, budeme muset letět do Saigonu, takisto do Ho Chi Minh City, takže pevně věřím, že v průběhu toho října se nám podaří přijít do Vietnamu. Hiện nay ấy, là chúng ta biết là tình hình dịch thì cũng đang rất là nguy hiểm, nhưng mà chúng tôi cũng chờ xem cái tình hình nó tiến triển làm sao, thì chúng tôi cũng sẽ làm bằng mọi cách để nếu trong trường hợp có thể làm các cái thủ tục để bay sang Việt Nam để làm việc tiếp tục, và nếu không thì chúng tôi cũng phải chờ đến cuối tháng này xem thử cái tình hình ở chính phủ, tình hình dịch của chính phủ ở Việt Nam sẽ có những cái bước tiếp theo như thế nào, có những thay đổi gì về cái chính sách và về giãn cách dịch, hoặc là có bao giờ thì có thể là cho các chuyên gia nước ngoài vào. Và nếu vậy thì cũng hy vọng, tức là khoảng tháng 10, nếu như bay ra vào tháng 10 có thể bay được sang Việt Nam thì rất là tốt. Và nếu bay sang Việt Nam thì chúng tôi sẽ làm thứ nhất là gặp gỡ với các nhà đầu tư, để sau đấy thì gặp gỡ với các đối tác là bên dự án, và sau đấy chúng tôi sẽ bay vào, tất nhiên là sẽ bay vào cả Sài Gòn, không chỉ đường Hà Nội, bay vào Sài Gòn để tiếp tục các công việc của mình. Předtím, jak budu pokračovat, chtěl bych se vám vžele poděkovat za vaši práci, za to, že spoustu z vás, spoustu našich přátel, našich investorů z Vietnamu se kvalifikovalo na
SVC Emirates Tour do Dubaje. No, trošičku ste nám spôsobili bolesť hlavy, protože víme, jaká je situace teďkom u vás, že nemůžete cestovat, tak vedení společnosti Skyward Community rozhodlo, že nic není ztraceno, určitě společně najdeme možnosti, termín, kdy všetci z vás, kteří jste se kvalifikovali na ten stříbrný stupeň nebo na zlatý stupeň, abyste měli možnost i samozřejmě získali všechny ty ceny, které k tým kvalifikacím byly určeny. Tất nhiên là vừa rồi thì chúng tôi cũng muốn nói một cái lời cảm ơn tới các bạn vì những cái công việc của các bạn vừa rồi đã làm được, tức là các nhà đầu tư vừa rồi là đã đạt trong cái cuộc đua giải vừa rồi ấy, là các bạn đã đạt những cái giải để sang UAE, sang Dubai, và tất nhiên là không nói đùa, tức là các nhà đầu tư Việt Nam cũng làm cho bên các vị lãnh đạo là cũng hơi bị đau đầu một chút, bởi vì trong thời gian hiện nay là không thể bay được, cho nên là bên ban lãnh đạo của Skyward Community cũng đã quyết định là tất cả các cái giải mà đạt được thì sẽ giữ lại, để cho có khi nào mà có điều kiện thì những người mà đạt giải bạc và vàng để có khả năng để đi nhận giải. Na základě toho, že spousta z vás se kvalifikovala, no my jsme rátali s tím, že ti, kteří se kvalifikovali, že pojedou do toho Dubaje, na teďkom vidíme tu situaci, tak jsme udělali jednu věc, že pro lídry z iných zemí jsme udělali tu možnost, že když si připlatějí na tu cestu $300, pak můžu jet s těmi, kteří se kvalifikovali na stříbrný stupeň, ta stříbrná skupina, která pojede 29.10. nebo 5.11. No, protože vy tam budete chybět a už hotely jsou zabukované, autobusy jsou objednané, vstupenky na Expo 2020 zakoupené. No a samozřejmě jsme nechtěli, aby to všechno propadlo, tak jsme našim kolegům, lídrům dali možnost se takovýmhle způsobem ještě zaregistrovat. Ale co je pro vás důležité? Prosím vás, povězte všem vašim kolegům. Teo, já tě osobně prosím ještě jednou zveřejnit tu zprávu, aby se každý, kdo se kvalifikoval do stříbrného, do stříbrné skupiny a nebo do zlaté skupiny, prosím vás, zaregistrujte se na vaší osobní stránce Skyward Community do 18. ještě máte 2 dny, do 18.9. Nemusíte posílat pasy, nemusíte posílat letenky, tolko, abyste se zaregistrovali, aby jsme věděli počty. No a pak, když ta situace se bude postupně měnit, čemu já věřím, najdeme společný termín, možná v tomto roce, možná v příštím roce, počas trvání Expa. Víme, že Expo trvá do 31. března, 31.3. příští rok. Určitě najdeme společný termín, kdy všichni z vás budou moct přijet do Dubaje. A ještě raz opakuju, musíte se přihlásit, zaregistrovat. Není potřeba posílat pas, není potřeba posílat letenky, jenom se zaregistrujte, aby jsme věděli počty. Já osobně jsem se kvalifikoval na
zlatý stupeň do zlaté skupiny, ale ja som si řekl, že teďkom nepojedu, ale pojedu spolu s vámi, když ten termín bude možný, jak jsem řekl, buď ještě v tomhletom roce, nebo příštím, ale nepojedu teďkom s tou skupinou zlatých, pojedu až s vámi. Trên cơ sở vừa rồi ấy. Không bị có những cái rắc rối, bởi vì là cái đợt tháng 10, tháng 11 ấy là phần lớn là những cái khách sạn này, xe buýt này, rồi là các cái vé để đi vào cửa để đi xem ấy thì đã đặt hết rồi. Thế mà bây giờ mà không bay sang được. Thế thì bây giờ là phải làm thế nào để giải quyết thế nào cho xong. Thì hiện nay thì ông ông nói rằng là bây giờ tất cả các nhà đầu tư mà nào mà đạt được cái chuyến đi ấy, sang Dubai ấy, thì trước ngày 18 tháng 9, bây giờ là tức là ngày hôm nay 16, còn 2 ngày nữa, trước ngày 18 tháng 9 thì những người đạt giải bạc hoặc giải vàng thì phải mở cái trang cá nhân của mình ra và đặt cái phần đăng ký vào. Và không cần phải có cái không cần phải về in cho vào đấy hộ chiếu hay là cái vé máy bay gì cả, cái điều không cần, chỉ có đặt chỗ, tức là chúng tôi sẽ đi đó, để mà bên tập đoàn biết là có sự đăng ký của các cái những người mà đoạt giải á. Bên lãnh đạo thì cũng đã quyết định, tức là những cái năm nay nếu như mà không bay được vào tháng 10, tháng 11 ấy, thì có thể chuyển sang đến khoảng năm sau cho đến tháng 3 thì sẽ tổ chức những cái buổi mà để cùng các cái những người đặt giải vàng ấy được bay sang ấy, bay sang cùng một lúc. Và bản thân của ông Frank ấy thì ông cũng đặt giải vàng, nhưng mà ông bảo là ông không đi trước mà ông cũng phải chờ cái hạn, những cái ngày mà sẽ đi cùng với các bạn từ phía Việt Nam sang. Đấy là một cái mà ông cũng rất là ưu ái cho các nhà đầu tư ở phía Việt Nam mà đã được giải. Že jak jsem řekl, všechno to, co bylo slíbeno pro účastníky, teďkom jsem otevřel ty ceny pro tu zlatou skupinu, či to bude kompenzace $500 na letenky, 5 nocí v hotelu zaplatená účast na výstavě Expo, proplatený samozřejmě stupenky na center v Šarži, fotobook, profesionální video, všechno, setkání s pánem Junickým a tak dále, všechno si tu můžete prečítat i vo vietnamštině, všechno to, co získají naši investoři, ty lidi, kteří se kvalifikovali teďko, když pojedou v říjnu, všechno to dostanete i vy v tom příštím termínu, když se dohodneme, když ta situace umožní, abyste všichni, kteří jste se kvalifikovali, mohli přijet do Dubaje. A já tam budu s vámi. Ông nói rằng tất cả những gì mà đã hứa ấy, là sẽ thực hiện. Và những cái lời hứa dành cho những người tham gia cái chuyến đi sắp tới, những người được giải ấy, thì có nghĩa là đặt giải vàng thì là được $500 để hỗ trợ vào cái tiền vé, rồi 5 tối nghỉ khách sạn thì là vé vào các cái khu triển lãm
để Expo, để cái trung tâm ở tại Sa Sa, rồi là có những cái photo hình cái album photo ấy, ảnh album ảnh rồi là vân vân, thì tất nhiên là sẽ những cái ảnh đấy sẽ chụp một cách gọi là rất là chuyên nghiệp đấy, và có thể là trong sắp tới thì những cái chuyến đi thì ông Frank ông hứa là ông sẽ có mặt ở tại cái buổi đi sang nếu như tháng 10 này mà chúng ta không ai đi được thì chúng ta sẽ tổ chức một cái chuyến đi của đợt sau, không biết là lúc nào, có lẽ là ông dự đoán là cho khoảng đầu năm sau thì ông sẽ có mặt vào những cái khi mà các nhà đầu tư mà đạt giải vàng có mặt ở tại Dubai. Ještě raz vás žádám, povězte i ostatním vašim spolupracovníkům, je potřeba se registrovat do toho 18. tohle, v tomto měsíci. Và một lần nữa là muốn nhắc là chỉ là xin các bạn